Tervist siis minu poolt, mina olen siis Madis Mäe. Olen Rookie Products AS Harjumaa piirkonna müügijuht ja teen siis kiire või lühiülevaate meie tegevusest. Nii, alustame siis. Nii, kõigepealt siin on nüüd 2018. aasta andmed, aga sellise ülevaate saab kätte. Siin on näha meil siis, me kuulume SSAB gruppi, mis tähendab siis Swedish Steel AB ja 2018. aasta käive oli 75 miljardit sekki. Ja SSAB on siis meil esindatud 50 erinevas riigis. Nii. Nüüd Rookie Construction meil on siis jaguneb kahte suurde gruppi, on Building Envelopes ja Roofing. Tegelikult see Building Systems, mis siin näha on, seda meil enam ei ole. Ja Building Envelopesi alla kuuluvad meil siis kandvad profiilid, fassaadilahendused ja Roofingu alla kuuluvad siis katuselahendused ja katusetarvikud. Nii, täpsemalt on siis meil näha siin, et Roofingu poole peal on meil siis katuseprofiilid, valtskatused, vihmaveesüsteemid, katuse turvatooted ja nii edasi. Ja envelopeside alla kuuluvad siis sandwich paneelid, kandvad profiilid, fassaadikatted ja nii edasi. Nii, räägime siis natuke toorainetest. Et siin on näha tegelikult meie katusematerjali teraslehe struktuur. Ja kui nüüd siit keskelt alustada, siis siin sees on kõige keskel on terasleht ja teraslehe peal on tsingileht. Teras annab siis plekile sellise struktuurse jäiga omaduse ja tsingileht on see, mis teraslehte kaitseb siis korrosiooni ja väiksemate vigastuste eest. Et näiteks kui nüüd plekikääridega lõigata teraslehte, siis tsingikihi funktsioon on selline, et avatud serva siis parandab ja katab ära, et seal ei tekiks korrosiooni ohtu. Ja nüüd kõige peal on polümeerne pinnakate, et tegelikult meie mõistes polümeerne pinnakate on nüüd kõige olulisem just teraslehe eluea mõttes, et osad tootjad pikendavad nii-öelda või tagavad selle teraslehe eluea paksema tsingikihiga, aga meie meelest tsingikiht ei ole kõige olulisem, et kuna see kulub aastas seal 1-2 mikronit, aga tsingikihi enda paksus tavaliselt on seal 5-6 mikronit, siis ta sihukest nagu eluiga ei taga, et pigem on see kõige pealmine pinnakate. Ja selle kõige pealmise pinnakattega me siis defineerime enda teraslehe nii-öelda neid erinevaid variante ka, et puralmatt või pural, see on meil siis kõige sellise pikema elueaga variant. Nii. Ja natuke siis. Natuke siis lähemalt ka, et siin on siis eraldi kihid välja toodud. Nii, me jaotame oma katusetoodete tooraine või teraslehed laias laastus kahte suuremasse gruppi. Esimene on konstruktsiooniteras, mida me kasutame teraskivi profiilide ja meie klassikprofiili tootmiseks. Ja teine
grupp on siis vormitav teras, mida me kasutame enamasti valtsprofiili tootmiseks ja ka vihmaveesüsteemi tootmiseks. Mille poolest need kaks suurt gruppi üksteisest erinevad on see, et vormitav teras ehk siis valtsprofiili puhul peab olema teras lihtsasti töödeldav ja konstruktsiooniteras peab olema jäik, et kui see terasleht või see profiilleht on juba valmis tehtud, siis katusele pannes ta ei tohi enam nii-öelda venida või oma vormi kaotada, et see on väga oluline. Ja siis vormitava terase puhul, mida me peame väga oluliseks, on see, et ta peab olema vormitav siis konstantselt üle kogu lehe, ehk siis ta peab olema oma omadustelt igal pool ühesugune. Nii. Ja siis kui on värvkattega terasleht, siis meie näeme ette, et tsinkkate peab olema vähemalt 275 grammi ruudu kohta ja kui värvkatet peal ei ole, siis peab olema tsinkkate vähemalt 350 grammi ruudu kohta. Nii, ja siis räägin paari sõnaga meie hübriidprojektist, et see on selline hästi innovaatiline ja hõlmab 3 suurt ettevõtet, see on siis SSAB, LKAB ja Vattenfall. SSAB on siis meie enda terasetootja. LKAB on siis kaevandaja, tooraine kaevandaja ja Vattenfall on siis ettevõte, mis toodab hüdroenergiat. Ja selle hübriidprojekti raames meil on eesmärk siis jõuda punkti, kus meie terase tootmine on 100% süsinikdioksiidi vaba. Et kunagi see nii oli, nüüd me siis võtsime eesmärgiks jõuda uuesti sellesse staadiumisse. Ja süsinikdioksiidi vaba tootmine laias laastus tähendab seda, et tootmisel rauamaagile lisatakse vesinikku ning sellise protsessi tulemus on siis teras ja enam ei eraldu mitte süsinikdioksiidi, vaid eraldub vesi tootmisest. Ja ühtlasi energia, mida me kasutame sellel puhul, on siis ka taastuvenergia ehk siis päikese, vee ja tuuleenergia. Ja meie eesmärk on 100% süsinikdioksiidi vabaks saada aastaks 2045. Hetkel me juba liigume sinna suunda. Meil on selline piloottehas juba olemas ja katsetused käivad ja järk-järgult siis sinna suunda liigume ja aastaks 2045 meil on eesmärgiks saada maailma esimeseks 100% süsinikdioksiidi vabaks terase tootjaks. Nii, aga mina tänan. Sellega kõik praegu. Tere ka siis minu poolt. Ando Konrad on minu nimi. Olen Rupit Solaris tehniline müügikonsultant. Ehk siis minu põhiline tegevus ja kogemus on olnud siin alates sisse tuleva päringuga lõpetades siis tegelikult reaalsete paigaldusprojektide lõpetamisega, ehk siis see valdkond, millega ma tegelen siin olen, ongi tegelikult päris lai. Nii et võiks öelda, et olen võib-olla kogenum müügi kui ka ütleme siis paigalduse poole pealt, kuigi ise kõige suurem paigaldusmees ei ole, aga siiski suheldes ja juhtides nii-öelda paigaldusprojekte, siis midagi on külge jäänud. Ja tänase slideshow siis eesmärk tegelikult ongi anda selline lihtne ja kiire ülevaade meie lahenduse olemusest ja mis need siis sellised põhilised pidepunktid on, mida tuleb arvestama, kui planeerida või kui paigaldada meie toodet. Nii. Üldiselt kõik te ilmselt olete mingil määral juba kursis, et uued regulatsioonid tulevad ja A-klassi puhul siis üldiselt, et ligi nullenergia standardid
või standardit saavutada, eks ole, selleks on vaja siis hoonel nii-öelda ise toota energiat. Ja päikeseenergeetika on siis tegelikult tänasel päeval kõige kättesaadavam, lihtsam ja kuluefektiivsem viis seda teha. Ja nagu siin pilti pealt näete ka, olen ma siin näiteks toonud lihtsalt sellised head piirkonnad, kus siis on eramaja omanikud otsustanud samuti päikeseenergeetikast energiat toota. Ja tegelikult see pilt visualiseerib tegelikult just võib-olla seda meie kõige olulisemat eesmärki tegelikult, et hoones oleks kaitstud ilmastiku eest, katus siis toodaks elektrit, aga samas säilitab nii-öelda oma visuaalse kauniduse. Et antud hoonete puhul ma ütlen alati, et kui meil on mõnel katusel tavaliselt päiksepaneelid, on see pigem vaatamisväärsus, aga kui igal hoonel hakkab olema tavaline päiksepaneeli lahendus, siis tegelikult see muudab tegelikult seda visuaalset poolt väga palju. Meie lahendus siis hästi lihtne, 2 ühes lahendus, terasmetalli peale lamineeritud päiksepaneelid. Paigaldus on tegelikult üldises mõttes samasugune või sama lihtne kui tavalise metallkatuse paigaldus. Seal tegelikult väga suurt erinevust ei ole. Ainuke lisafunktsioon, mis seal on tegelikult see, et paneeli all jooksevad kaablid ja need siis tuleb paigalduse käigus ühendada. Aga muu loogika tegelikult on ikka samasugune. Samamoodi meie toode ei vaja mingisugust erilisi detaile. Tegelikult meie toode ühildub turul saadaval olevate lisadetailidega, mis valtsprofiiliga kaasas käivad. Selle mõttes on paigaldusmehed on teadlikud, kuidas see paigaldusprotsess käib ning seal selle mõttes erilisi takistusi ei ole. Samuti meie toode või meie lahendus üldiselt näeb atraktiivne välja. Tänava peal kõnnib inimene mööda katusest, tegelikult ega ta isegi ei pane tähele. Kui ta ei oska vaadata, siis ta ei pane tähele, et seal on päiksepaneelid peal, nii et selle mõttes visuaalselt näeb hästi ilus välja. Ise nimetame seda nii-öelda nordik või põhjamaiseks disainiks, ja millel on siis modernne päikese tootmistehnoloogia peal. Ja kuluefektiivsuse poole pealt, kuna meie päikesepaneelid siis paigaldatakse tegelikult juba katuse paigalduse käigus ära, siis meie toote puhul ei ole tarvis kutsuda teist meeskonda katuse peale, kes siis päikesepaneelid paigaldab, et sealt see tuleb väike kokkuhoid ja samuti selle mõttes ei ole seal katuse peal lisaraame, siis see kulu jääb ära ning kaalu mõttes samuti tegelikult meie toode on palju kergem kui siis panna tavaline katus pluss päiksepaneelid. Ja me ise helitavalt ütleme, et esimene katus, mis tegelikult maksab tagasi kogu oma kulu ja rohkemgi veel. Ja lihtsalt võib-olla selliseks huvitavaks faktiks võib välja tuua, et iga paneel tegelikult nii-öelda teenib tagasi oma kulu 3-kordselt ja rohkemgi veel. See on selline hea fakt, mida meelde jätta. Ja siin siis on mõned referentsid, erinevate suurustega katused, et meie lahendus selle mõttes lihtne, et kuna me saame kombineerida tavametalliga, siis iga klient tegelikult saab ise valida täpselt, kui võimsast katust ta soovib. Et ei pea panema tervet katust täis, täpselt nii palju kui vaja on, nii palju saab sinna planeerida. Et vasakul esimene pilt üleval, siin on näiteks katus, mis tegelikult on kombineeritud klikkprofiiliga kokku. Et nii kui meie paneelid ära lõppevad, siis enne seal katusakent, sealt edasi tegelikult läheb klikkprofiil. Et meie lahendus saab kombineerida hästi lihtsasti. Paremal all pilt
siin on hea näide tegelikult hoonest, millel fassaad on samuti meie paneelidest tehtud. Et meie lahendus sobib hästi katusele ja fassaadile samuti. Ja üldiselt vaadates neid pilte, siis nii-öelda kogemust võin rääkida, et siiani tundub, et me oleme ainuke tegelikult lahendus, mida lubatakse muinsuskaitse piirkondadesse paigaldada. Nii et kui on muinsuskaitse piirkond ja hoonel on tarvis saada või toota elektrit päikeses, siis reeglina oleme me ainuke lahendus, mida üldse kaalutakse. Ja võib-olla siinkohal on hea nagu välja tuua ka, et võib-olla mõtlete, et kui suure pindala pean ära panema või planeerima, et saada mingit võimsust kätte, siis 1 kilovati võimsuse saavutamiseks on circa tarvis 6,5–7 ruutmeetrit. Et see on niisugune lihtne rusikareegel. Paneeli olemas, siis, et see on siis meie käsivalsprofiil. Siia on siis peale lamineeritud päiksepaneel, ütleme siis. Alati igal tootel on meil üleval osas siis ülekatte osa, mis on siis 300 mm pikk. See on siis tavaline metall, mida saab siis vajadusel lõigata, valtsida ja nii edasi, nii edasi. Et lisaks veel siin aktiivse osa peal tegelikult on karastatud klaas, mis siis on, kuidas öelda siis eesti keeles, ta ei helgi või ei peegelda, ehk siis tal on täpselt see struktuur, et kui katusele panna, siis ta jääb sellise mati välimusega, et ta tegelikult ei peegelda valgust. Ja vasakul pool on siis mõõdud ka, meil on 3 toodet, 3 suurusest tooteid. Antud juhul need mõõdud, mis siin välja toodud on keskmise suuruse omad, siis väiksem on 300 mm lühem ja suurem on siis 300 mm pikem. Ja tavalise siis turu standardil baseeruva laiusega on paneelid. Ja tegelikult siinkohal võib-olla ongi hea koht teile nii-öelda kas esitada küsimus või panna teid natuke mõtlema, et hiljem oleme tagasiside vorm ka, et hea oleks saada tagasisidet, et kuna me ise siin tegeleme päris palju tootearendusega, siis meil on selles mõttes selline idee, et üks toode võiks olla hoopis mitte 554 või 545 lai, vaid võiks olla 700 mm lai. Ehk siis võib-olla teie kui arhitektide käest oleks hea küsida, et kas see 700 mm lai paneel muudab võib-olla midagi keerulisemaks või visuaalselt vähem atraktiivsemaks. Ehk siis kui olge head, mõelge ja andke selles osas ka tagasisidet. Ja nagu näha siin, tegelikult tagapool on pistikud, need on siis alati seal olemas ja sellest natukene räägime veel lähemalt ka järgmiste slaidide peal. Aluspind, mida võiks siis teada üldiselt, kui üldse planeerima hakata meie lahendust. Alustame siis roovitusest. Reeglina, mis tehakse, kui üldiselt räägime, siis tegelikult kõik need protsessid, planeerimine, teostus, need tegelikult käivad käsikäes samadel põhimõttel nagu ikka käsivalsprofiili puhul. Et selle mõttes ei ole väga palju eri nüansse. Samamoodi roovituse puhul, et see alusroovitus peab olema rihitud, ehk siis võib-olla kui tava metallkatuse puhul, kui seal on natukene mingisuguseid eri tasandeid, siis võib-olla metall näitab välja, aga midagi hullu ei juhtu. Kuna meie toote peal on klaasikiht, siis meil on hästi oluline, et see alusroovitus oleks rihitud. Ehk siis, kui me paneme paneelid ära, valtsime kinni ja kui seal all on näiteks, oletame, et näiteks üks roov on teisest natukene kõrgemal või seal on mõni kruvipea välja unustatud, et siis võib lihtsalt olla oht, et kui kinni valtsida, tekib sinna alla pinge ja see võib klaasi nii-öelda katki lüüa.
et muud seal ei ole. Aga selle mõttes üldiselt reeglina, nii palju kui ma aru saan, siis nii kui roovitus tehakse, siis üldiselt on rihitud ka. Samamoodi on tuulutusvahe või ventilatsioon, nagu ülemisel vasakul pildil näha, siis meie standard näeb välja seda, et kui pannakse aluskatte ära, siis sinna pannakse peale distantsliist ja omakorda veel 32 laud, roovilaud ja tegelikult need kahe peale tegelikult annavad siukse 50 mm tuulutusvahe ja sellest meile piisab, et selle all õhk saaks ilusti liikuda, räästust lihtsalt harjapleki alt siis välja. Et tuulutusest on küll ja enamgi veel. Aga roovituse puhul käsivalts metallkatuse puhul vahepeal pannakse sinna täislaudis alla, aga kuna meie toode on hästi tugev, siis ja me ikkagi hindame nii-öelda sellist ventilatsioonivõimet ka, siis meie soovitus on, et see roovitus siiski meie toote all konkreetselt võiks olla minimaalse sammuga 100 mm. Et see tulenebki lihtsalt sellest, et meie toode on hästi tugev ja selle mõttes, et kui tavapleki puhul see 100 milli lamedama katuse kalde puhul võib hakata välja joonistuma, siis meie toote puhul mingit väljajoonistumist ei teki. Kalle, minimaalne kalle, mida me tegelikult alates millest me tegelikult pakume oma toodet on 10 kraadi. Et 10 kraadi ja enam. Kui on väiksem kalle, siis Ruuki, eks ole, kodulehel ütleb, et tegelikult käsivaltprofiili võiks ka 5-kraadise kalde puhul kasutada. Aga kuna meil on ülekatted ja me ei saa selles mõttes ühest tükist räästast harjani paneeli paigaldada reeglina, sest katused on pikemad, siis lihtsalt kindluse mõttes on alates 10 kraadist meil see paigaldus. Ja siin all vasakul pildi peal on siis niisugune näidispilt, et see roovitus peaks jaotuma siis selliselt, et need pistikud saavad olla nii-öelda vabad seal taga. Et juhul, kui tekib olukord, kus roovilaud on täpselt pistiku taga, siis tuleb see roovi natuke kas tõsta või siis natuke lõigata, et hästi oluline on see, et pistikud saaksid olla vabalt seal taga. Nii, varualad. Üldiselt on nii, et kõik kohad, kus on siis tarvis lõigata, valtsida, siis need piirkonnad tegelikult me sinna oma paneeli planeeri. Sinna me planeerimegi siis varuala, kus kasutatakse siis sama profiilplekki või hiledat plekki, millega siis tehakse see piirkond siis või ala veekindlaks. Põhiliselt, mis meil katuse peal ongi korstnad, katuseaknad, et nende ümbruses minimaalselt tavaliselt 300 mm raadiuses me jätame niisugust varuala, mis siis kaetakse ära tavalise plekiga. Et olla, sest et meie paneeli puhul ikkagi paratamatult ongi see, et seda aktiivset osa lõigata ei saa, siis see paneel enam ei tööta lihtsalt. Ja kui me räägime näiteks teistest katusete detailidest nagu käiguteed, katuseredelid, siis nad küll pannakse nii-öelda katuse peale, valtsi peale kandma, aga nendel on see omadus, et nad tekitavad varju. Ehk siis nende alla samamoodi redeli ja käigutee alla me paneele ei planeeri, sinna läheb see tavaline plekk, sest et lihtsalt kui nad paneelid konstantse varju all on, siis see vähendab kogu süsteemi efektiivsust. Aga üldiselt meie paneeli puhul seal tagapistikutes on dioodühendused. See tähendab siis tegelikult seda, et kui meil on katused palju erinevaid paneele ja nüüd ühe paneeli peale tuleb ajutiselt vari, siis see oluliselt ei muuda mitte midagi, sest et selle dioodi omadus on see, et ta laseb sellel vooluringil jätkuda, ta jätab lihtsalt konkreetse paneeli vahele, millel siis vari hetkel on. Ehk siis optimeerijaid ja selliseid asju ilmtingimata kasutada tarvis ei ole. Et meie süsteem on jätkusuutlik ikka siis ka, kui sinna vari peale tekib. Neelukohad all paremal pildi peal nagu näha, siis kõik sellised neelukohad, kus on jällegi tarvis valtsida,
siis sinna tavaliselt me planeerimegi paneele niisugused astmeliselt. Et sealt allapoole jätkame siis tavametalli paaniga ja see siis valtsitakse neeluplekiga kokku. Et sisuliselt tegelikult me võime oma paneele igale poole planeerida, kus tegelikult saab katust panna. Lihtsalt mõned nüansid ongi, et kui on vaja valtsida, lõigata, siis sealt me lihtsalt jätkame tavametalliga ja kõik on korras. Ja katuse peal veerinid näiteks on sellised asjad, mille kohta küsitakse palju. Seal on lihtsalt see, et me reeglina oleme siis katuse tüübist või olukorrast. Me arvestame räästast kuskil pool meetrit, 700 mm, meeter, niisugust ala, kuhu me siis planeerime paneele. See ala siis jääbki puhtalt katusemeistritele teha. Tehakse siis seal see katuse peale veerin ära. Jätkatakse nii-öelda tavapaneeli jupiga ja sealt edasi siis paneme meie oma toote ülekattesse ja kõik läheb edasi. Ja all vasakul pildi peal näete, et lihtsalt standardne olukord on katuse peal siis lumetõkked. Ja meie toote puhul ongi hästi lihtne, et lumetõkke, sinna alla me ei planeeri paneeli, aga nii kui see lumetõkke varjupiirkond läbi saab, siis sealt alates me planeerime oma paneelid peale ja kõik toimib väga hästi. Ja lihtsalt üks võib-olla levinud küsimus ka, et mis juhtub, kui kuskil mingi paneel läheb katki või nii edasi, kas ma pean terve katuse välja vahetama, siis tegelikult ei pea. Et katusemehed on siiski küllaltki osavad, et kui on vaja ühte paneeli kuskil midagi on vaja välja vahetada, eks ole, siis tegelikult saabki minna katuse peale ja selle konkreetse paneeli välja vahetada. Et ei ole midagi keerulist. Kaabeldus lihtsalt, et natukene anda niisugust ülevaadet, mis seal katuse taga siis toimub, siis tegelikult need kaablid niimoodi nad jooksevad seal roovi vahel. Meil on katus maandatud alati, ehk siis maandused jooksevad ka inerterisse. Ja tegelikult nii lihtne ongi, et pistikud on ka ikkagi erinevad, pluss ja miinus on erinevad, ehk siis neid valesti kokku panna ei saa, need lihtsalt omavahel kokku ei lähe. Ja kõige lihtsam selle mõttes loogika, mis me tavaliselt tuleb paigaldada edasi, on see, et kui pistikuid ühendada, peab kuulma seda klikki, niisugune heli tuleb klikk, et kui see on käinud, siis võib kindel olla, et see pistik on kindlalt ühendatud ja seal midagi ei juhtu. Samamoodi tegelikult meie pistikud on IP67 ütleme siis leveliga või standardiga, mis tähendab seda, et need võiks visata kuni 1 meetri sügavusele vette pooleks tunniks ja mitte midagi ei juhtu. Ehk siis tegelikult selle all nii-öelda on kindluse mõttes on väga kindlad pistikud, et seal ei juhtu midagi, kui seal vahepeal tekib siis kondents ja nii edasi. Palju on küsitud ka selle kohta, et okei, aga mis siis, kui midagi juhtub? Midagi juhtub, kuskil mingi pistiku ei saa korralikult ühendada või tekib korrosioon ja siis ühendus on kehva ja mingi hetk võib hakata seal näiteks säde tekkima. Siis tegelikult meie lahendus alati käib kaasas sellise inverteriga, millel on sisse ehitatud integreeritud sädeluskaitse. See tähendab siis seda, et inverter kuulab konstantselt kogu aeg siis elektriringis müratasat. Ja kui seal peaks tekkima mingisugune erisus, ehk siis kusagil mingisugune ühendus on halb või tekib säde, siis tegelikult see kaitsemehhanism lülitab süsteemi välja, ütleb, et kuskil on midagi valesti. Ehk siis me alati püüame pakkuda just seda nii-öelda turvalist poolt või kaitsemehhanismi samuti, et vältida kõik võimalikku halbu olukordi. Ja lihtsalt tean, et oli ka selline küsimus, et kas saab meie katust paigaldada piirkonda, kus siis puudub elektriühendus. Meie toode tegelikult iseenesest on nagu
tavaline päiksepaneel. Ehk siis ta toodab täpselt samamoodi, sa saad igal poole teda paigaldada, aga lihtsalt ainuke asi, mis on, kui puudub elektriühendus, siis see on inverteri jaoks oluline. Ehk siis inverter kui selline, mis siis muundab alalise voolu vahelduv vooluks. Tema jaoks on oluline, et on olemas võrgust tulenev või siis akude pealt tulenev sagedus, et hoida ennast töös. Ehk siis, kui meil puudub elektriühendus, siis lihtsalt inverter ei tööta, aga nagu tavaliste päiksepaneelide puhul, siis on alati võimalus ehitada sinna juurde nii-öelda off-grid süsteem, mis siis baseerub aku peal, nii et sellega nad töötavad ikka hästi. Nii, ühenduskohad. Siin on siis siuke lihtne pilt, mida ma tavaliselt siis paigaldusmeeskondadele näitan. Ehk siis neelukoht. Ja siin on selle mõttes paigaldatud tulenev kogemus, et me ise alati siis arvestame, et siis sellest nii-öelda neelu ja tavapaneeli ühenduskohast, et sealt oleks ikkagi vähemalt 500 mm sükest piisavalt ruumi, et meestel oleks võimalus see ühenduskoht seal teha veekindlaks. Ja tegelikult see sama loogika kandub edasi igale poole katusel tegelikult, et kohad, kus on vaja valtsida, on vaja lõigata, sinna me lihtsalt jätame natuke ruumi tavaplekiga tegutsemiseks ja muud ei ole, siis edasi läheb juba üle kattesse paneel, nii et me saame tegelikult väga efektiivselt erinevaid kohti ära katta. Ja selles mõttes, et üldiselt tegelikult, kui te planeerite või mõtlete, siis tegelikult lähtuge üldisest nii-öelda käsivaltskatuse nõuetest tegelikult. Et seal on mõningad mööndused, mis meil on, et näiteks ongi, et täislaudist ei pane katuse alla või sinna katuse materjali alla ja kus on vaja siis nii-öelda lõigata, seal tuleb kasutada tavalist metalli, aga üldiselt võib selle mõttes seda nii-öelda käsivaltsi nõudeid kasutada. Siin siis väike pilt ka nii-öelda paigaldusest, eks ole, kus te siis näete lähemalt, et kuidas mehed siin roovi peale meie paneele lisavad. Et kõik toimib tegelikult nii nagu tavakatuse puhul toimib. Et selles mõttes ongi, meil on nii-öelda teatud mõõtudes need paneelid, et võib-olla tavaliselt käib lihtsalt räästast harjani on juba valmis tükk, ühes tükis paani, eks ole, see paigaldatakse ära, meid siis tuleb laduda nii-öelda modulaarina, need paneelid sinna katuse peale. Ja siin on näha ka, eks ole, siin on roovi ja distantsliist annavad siis vajaliku tuulutusvahe. Nii et kõik on väga hea. Natukene siis räägin ka selles mõttes vastupidavusest ja võib-olla hoolduse poole pealt. Et kui hooldusest üldse rääkida üldiselt, siis meie paigaldusjuhendis on ka hooldusele antud natukene ruumi hooldusjuhendile. Ja ega tegelikult hoolduse mõttes väga palju meil sellised nõuded ei olegi. Et kuna meie paneelid on küll metalli peal, aga kogu juhtmestik ja pistik, need on siis metalli taga. Ehk siis tegelikult nad on kaitstud ilmastiku eest ja see muudab, see pikas perspektiivis annab väga palju juurde. Ehk siis kui tavapaneelide puhul neil on katuse vahel, on natukene vahe, nad on eraldi raami peal, siis üks põhihooldusi, mis seal tehakse, on tegelikult see, et sinna kogunevad näiteks lehed, linnud teevad pesasi, nii edasi, et neid tuleb puhastada aeg-ajalt. Meil seda probleemi pole. Kuna meie karastatud klaas on ka nii-öelda, kuidas seda nüüd siis eesti keelde tõlkida otse, tiguraja vaba struktuur, ehk siis tegelikult see klaasi struktuur on sellise tehnoloogia, et ta maksimaalselt püüab endale mustust mitte külge jätta, ehk siis tegelikult vihm teeb väga hästi sealt puhastustöö ära. Ja siiamaani meil esimesed katused paigaldati 2017
ja me ikka käime iga aasta neid vaatamas ja tõsimeeli ei ole olnud siiamaani tarvis kellelgi hakata katust puhastama, sest et vihm teeb väga head tööd antud juhul. Muidugi on erinevaid olukordi, kui linnud on näiteks selline faktor, eks ole, et kui nad ikkagi endast midagi maha jätavad katuse peale, siis olenevad linnust võiks öelda, et vahepeal tõesti mõni maha jäänud plekk ise vihmaga maha ei tule. Et siis ongi meie hooldusjuhendus on ka ette näidatud, et aeg-ajalt tuleks visuaalselt vaadata sinna katuse peale, kas seal on mõni sihuke plekk või takistus, mis siis konstantselt justkui on paneeli peal ja mille peaks siis füüsiliselt ära eemaldama. Aga üldiselt, kui me räägime kas või lumekoristusest, eks ole, siis tegelikult on nii, et oleneb katuse kaldest. Kui ta on väga madal, siis ilmselt vahepeal peab kaasa aitama, aga samas on see, et kui me mõtleme, et Eesti geograafilisest asukohast lähtudes reeglina detsembris terve kuu jooksul toodab katus sama palju kui suvel ühe päevaga, siis kas siis tõesti on mõttekas minna katuse peale seda lund sealt ära lükkama, sest et lõpuks, mis see siis lõpuks kasu on, väga finantsiliselt ja energeetiliselt väga selles mõttes pointi ei ole. Aga üldiselt, kui juba kallet on, siis selle katusel on selline omadus, et esiteks ta on libe, teiseks on see, et kui siin tuleb lumekiht peale, mis on piisavalt õhuke, siis tegelikult kui valgus tuleb välja, siis need paneelid hakkavad juba tootma ja see pind läheb soojemaks, ehk siis tegelikult see lumi vaikselt libiseb sealt maha. Et seda me oleme näinud oma silmaga, kus räästast maha on lihtsalt ühest tükis lumevaip, ühest tükis ja see töötab, see loogika nagu peab paika. Aga kui peaks tekkima vajadus ikkagi lund lükata, siis labidaga ei soovita, et tuleks lihtsalt lähtuda siis sellest loogikast, et see peal on klaas. Samamoodi nagu te klaasi puhastaksite, klaasi pealt ära lükkaksite lund, tuleb lähtuda samamoodi, et mingisuguse pehmema mittemetallse esemega ja mis ei kriibi ja ei kahjusta paneeli, et sellega võib lund lükata. Ja üldiselt nagu pesemine ka, me ei soovita leeliselisi ega alkohoolseid vahendeid kasutada, et lihtsalt vesi ja käst, kuigi tundub natuke naljakas, aga tegelikult, kuidas see katus peal võimalik on käsnaga käia, aga on olemas sellised moopid ja asjad, millega saab katust pesta küll, või siis survepesuriga näiteks. Garantii küsimus ka, ma vastan kohe ära, et tehniline garantii tootlikkusele on meil ikka 25 aastat, nagu monokristallse lahenduse puhul üleüldiselt, et 25 aastat ja see tähendab seda, et me tagame selle oma garantiiga, et 25 aasta möödudes on tootlikkusest alles vähemalt 80%, mis on väga hea, ma arvan. Ja hinna osas, nagu siin kõrval on näha, toon lihtsalt näidiskatuse maksumuse, ehk siis circa sinna 7000 euro juurde jääb 5 kilovatine süsteem ja suuremad on natuke kallimad, aga selles mõttes, et üks oluline loogika, mis ma tahan signaalina edasi anda, et siis hästi palju olen saanud tagasisidet, kus kliendid küsib, võtavad siis hinnapakkumisi ka tavapaneelidele ja siis võrdlevad otseselt meie lahendusega. Aga antud kontekstis üks ühele võrrelda, siis ilmselt meie lahendus on natukene maksab rohkem, aga seal on jällegi teine nüanss, eks ole, et meie lahendus on ka juba katuse katte eest, nii et see ei ole päris üks ühele võrreldavad. Aga kui me oleme teinud siin hinnavõrdlusi, võtame siis turnkey või siis kogu katuse lahenduse maksumuse, eks ole, siis ikkagi, kui me räägime, et keegi paigaldab käsivalts katuse ja sinna eraldi paneb päiksepaneelid peale, siis ei ole küsimus, siis me oleme kindlasti odavamad, aga nüüd kõik olenebki sellest, mis katusematerjali kasutada tavapäiksepaneelide all, et kui sinna panna sindel ruberoid, siis lihtsalt selle materjali ja paigalduse hinnavahe tuleb ikkagi natuke suurem,
ja jah, ütleme hinna mõttes me seal nagu otseselt üks-ühele ei löö, aga samas on jällegi see, et kui me, need inimesed ka, kes meie toodet ostavad või meie lahendust ostavad, siis seal on alati ju üks oluline nüanss on visuaalne väljanägemine. Ehk siis inimesed, kellel on visuaalne väljanägemine on oluline, siis nad saavad aru ka, et on mõistlik kasutada meie lahendust ja see hinnavahe ei ole niivõrd suur. Lihtsalt kaalu mõttes, enne me natuke puudutasime ka kaalu, et meil ruutmeeter on 16 kilogrammi kogu materjal kokku, nii et tegelikult on tegemist kerge materjaliga ja hoone seisukohast ka ainult positiivne. Ja ütleme, levinud sihuke müüt, või kas ta just müüt on, aga sihuke arusaam, et vihma ja rahe korral metallkatus teeb päris palju lärmi, siis tegelikult kuna meil on metalli ja klaasi vahel on hästi palju erinevaid elastseid kihte, siis meie lahendus on küllaltki vaikne. Tõesti hämmastavalt vaikne, et me oleme saanud väga palju tagasisidet ja kiidusõnu, et see katus tõesti on vaikne. Ja vastupidavus, meil on tehtud hästi palju erinevaid videosi, hiljem näitan slaide ka, aga sinna all näete pildi peal, võtsin videost siis väikse siukse screenshoti, kus siis äärte peal on pikkupidi nii-öelda siis puidutalad ja meil siis inimene hüppab sinna peale ja tegelikult see paneel ongi selles mõttes nagu petruv, et ta ei ole nagu siuke kõva materjal, et nii kui sinna midagi peale läheb, siis ta kohe läheb puruks, et tegelikult on hästi vastupidav materjal. Me oleme autoga üle sõitnud ja kõik on terve. Aga muidugi ainuke nüanss, mis siin on lihtsalt see, et kuna peal on klaas, siis klaas kui selline materjal, ta kardab ikkagi sihukest kõva metalli, ehk siis kui sinna jalanõuga peale astuda ei juhtu midagi, aga kui sealt ikka 1,5 meetri kõrguselt haamer kukub näiteks, siis on oht, et see klaas siis läheb ämblikuks. Aga siiani tõesti on neid juhuseid olnud nagu 100 katuse puhul võib-olla üks, et selle mõttes ikkagi siukseid õnnetusi juhtub väga vähe. Siis Eesti seisukohast päikese kiirguse osas on siuke tabel, mis meil on kodulehel ka üleval. Ja see tegelikult näitab ära, et kui me nüüd paneme katusele 1 kilovati võimsuse päiksepargi lahenduse, siis antud siis asimuudi või siis suuna ja kalde kombinatsiooniga toodetada aastas täpselt nii palju arv kilovatt-tunde. Ehk siis siin on näha, et see kagu, lõuna, edel, 15–45 kraadi, et need on siuksed nagu võib-olla kõige efektiivsemad, aga tegelikult päris palju, kuna meil on hästi, meie toote puhul on hästi oluline see, et lõpuks missuguse suunaga see katus lõpuks ise on, eks ole, et kui on tegemist üks pool vaatab ida suunda, teine pool lääne suunda, siis seal ei ole nagu varianti, et me hakkame lõuna poole neid paneele paigutama, siis panemegi ida ja lääne poole täis ja need on ka tegelikult lõppkokkuvõttes ikkagi efektiivsed, et natuke vähem efektiivsemad, aga toimivad hästi. Et lihtsalt eramajapidamiste puhul on ju see, et hommikupäike ja õhtupäike, ehk siis reeglina tarbitakse argipäeval hommikuti energiat, tehakse süüa ja õhtu tuleks koju, tarbitakse samamoodi energiat, ehk siis päikseenergeetika seisukohast on kõige efektiivsem, kuluefektiivsem ise ära tarbida see elekter. Ehk siis eramajade puhul on see ida ja lääne suund tegelikult väga hea. Ja samamoodi on siin näha 90-kraadine kalle, mis on siis fassaad, et samuti ei ole võib-olla nii efektiivne kui lõuna 45-kraadine kalle, aga kui juba tarvis on, siis tegelikult fassaadil töötab ja toimib see paneel ka väga hästi. Nii. Ja siin on siis, ütleme, ventilatsioon. See on siuke nagu ka müüt, millega me oleme kokku põrganud, et on räägitud, et see integreeritud lahendused, meil on kehv ventilatsioon ja sellest tulenevalt paneelide temperatuur tõuseb ja siis nende tootlikkus väheneb. Üldiselt see loogika peab paika, et kui paneelide temperatuur tõuseb, siis nende tootlikkus väheneb.
Aga antud slaidi puhul on näha, et meie asutaja Andri Jagomägi, kes siis tegelikult oli enne Tallinna Tehnikaülikoolis päikeseenergeetika õppejõud ja doktor, et siis tema tegi aasta aega testi. Pildil on näha 2 täpselt samasugust päiksepaneeli, ühe siis integreeris sandwich paneeli sisse ja teine oli siis tuultele avatud. Ja aasta aega jälgis, mis see siis erinevus tuleb. Ja tegelikult oli nüüd see, et erinevus oli selline, et sandwich paneeli puhul oli tootlikkus 3,6% väiksem. Ja kui me arvestame nüüd, et meie toote all on 50 mm õhu ventilatsiooni ava, siis tegelikult selle erinevus tavapaneeliga on veelgi väiksem. Sest et see järeldus, mis sellest testist tuli, oli see, et enamik jahutus toimub ikkagi pinnapealselt. Ja kui meil on viilkatus siis, ja tuul on tagant, siis ta nagunii paneeli taha ei pääse jahutama. Nii. Siin on väike pilt siis lihtsalt panin näiteks, et meil on niisugune oma tarkvara ka, mida me arendame, et kus hästi lihtsasti tegelikult automaatselt autofilli funktsiooniga pannakse need paneelid sinna peale, arvestades kõiki reegleid ja antakse põhimõtteliselt kõik joonised, asjad tulevad kaasa, nii et hästi lihtne kasutada. Nii et kui teil on kellelgi huvi, võtke kontakti ja me saame nagu selle mõttes koostööd teha siin selle tarkvara osas ka, et see on selle mõttes tasuta tarkvara ja see ongi just planeerimise tarvis. Et üldiselt tean, et võib-olla paljudel teist ei ole oluline täpselt teada, palju kilovatte on, sest et mis me üldiselt oleme teinud projekteerijate ja arhitektidega on see, et nad määravad ära lihtsalt oma joonistel katuse pinna, siia tulevad päiksepaneelid, kuidas nad täpselt asetsevad. See ongi see, et saadad meile ja meie siis oma know-how'ga ja kogemuse pealt teeme kõige parema kombinatsiooni, mis on kõige mõistlikum ja siis need tööjoonised tulevad tööle tagasi. Ehk siis see on niisugune levinud protsess, kuidas me oleme siiamaani nagu koostööga hakkama saanud, et me isegi anname selle nii-öelda viimase lihvi. Ja siis paigalduse ja toodete kohta tegelikult meie kodulehel on päris palju infot. YouTube'i kanal on meil, kus meil on tegelikult referentskatustest droonivideosi ja paigaldusvideod on ka samuti olemas. Me uuendame nüüd uuesti neid videosi ka, sest et mõningad asjad on sealt justkui puudu, mida tahaks rohkem näidata. Aga üldiselt siin on erinevatest testidest samamoodi videod olemas, nii et soovitan vaadata. Ja ega ma ei teagi, kas jõudsin aega või jõudnud, aga püüdsin olla kiire ja praegu see lühike ülevaade sai tehtud. Me teeme kindlasti veel webinare, et olebki nüüd palju küsimusi vastamata jäi ja mis teemad katmata jäid, nii et andke ainult tagasisidet ja saame veel teha ja palun täitke tagasiside lehte ka, sest sealt saamegi siis nii-öelda tagasi, et millest me peaksime veel rääkima. Nii et administraator, mul on kõik. Nii, kas on välja arvutatud, kui palju maksab elektrit tootva kihi lisamine 1 kilovati kohta keskmiselt? Kihi lisamine. See on siis, ma püüan sellest aru saada, see on siis, ma saan sellest küsimusest aru sellisel viisil, et kas meie tootmise seisukohast on välja arvutatud, palju siis metallile lamineerimise protsess maksab. Ühesõnaga keeruline täpselt aru saada. Ehk siis kui see on küsimus, et palju meil tootele lisamine, elektritootme kihi lisamine maksab, siis ega ma sellele küsimusele esiteks siis võib-olla ei saa vastata, ega ma ei oska vastata ka, et palju ta täpselt maksab, eks ole. Aga kui te mõtlete nüüd, et kui me katuse peal räägime, tahate näiteks teada, et palju siis katuse, kui mul on katus, ma tahan sinna 1 kilovatti panna paneele, et palju see siis maksab, siis meil on 1 kilovatt maksab kuskil 950 €. Ja see on siis 2 ühes lahendusena
ja tulebki valmis tootena, ehk siis lihtsalt võib-olla te ei mõelnud seda selle küsimuse all, aga lihtsalt, et meil ei ole see lahendus, et me tuleme nüüd koha peale katuse peale ja paneme seal paneelid siis pleki peale, vaid tegelikult meil on see 2 ühes lahendus, nii et lihtsalt et selguse mõttes. Kas solarpaneelide kohta kehtivad samad ohutuskujad katuseakendest ja korstnendest nagu tavapärast päiksepaneelide puhul? Korstnast 2 meetrit üleval, katuseakendest 0,8, mis on mõnevõrra rangemad nõuded kui 0,5. Kas selles osas on olemas Päästeameti seisukoht? Ühesõnaga, küsimus oli see, et kui on meil detailid katuse peal, tavapaneelide puhul on ette nähtud Päästeametil ka nõuded, et sinna tuleb jätta piisavalt ruumi ümber, et saaks liikuda. Me oleme Päästeametiga teinud päris palju koostööd, me oleme käinud neil külas, nemad on siin külas käinud ja me oleme jõudnud selles mõttes kokkuleppele, et kuna meie toode on integreeritud ja kui sinna keegi peale astub, siis tegelikult midagi ei juhtu. Et kui me hüppame ka siin selle toote peal, siis ei juhtu mitte midagi. Ehk siis antud juhul me ei pea nagu neid standardid jälgima, et me peame nüüd kuskil 0,8 meetrit kindlasti jätma vaba ruumi. Et meie kohta see ei kehti, kuna katuseaknale korstnale tegelikult pääseb ligi, olenemata kas meie toode on seal meetri kaugusel või on poole meetri kaugusel. Aga nagu nii, oleneb kuidas täpselt, mis sammuga see valts jookseb, eks ole, katuse peal. Et vahepeal on seal minimaalselt 300 mm ruumi, vahepeal on seal 700 mm ruumi, aga üldiselt vastades siis Päästeamet on selle mõttes aktsepteerinud, et me ei pea jätma sinna käiguruumi tavapleki näol, et kuna meie toode ei takista ligipääsu katuseaknale. Ja korstna puhul on lihtsalt see, et korstna juurde reeglina läheb alati käigutee nagunii, nii et ja sinna alla me paneeli ei pane, nii et selle mõttes on kõik hästi. Ja kui korstnast üldse rääkides, siis tegelikult korstna puhul alati me vaatame olev korstna kõrgusest, suurusest ja katuse siis suunast, et me alati varjuanalüüsi teeme ära, et me ikkagi see varjupiirkond, efektiivne varjupiirkond, sinna me ka reeglima paneeli ei paigulta, et sinna läheb tavaline plekk. Lihtsalt selle mõttes, et me püüame alati maksimeerida seda efektiivsust. Ehk siis, kui ma nüüd teen investeeringu, ostan selle ühe paneeli, ma soovin, et see paneel toodaks mulle võimalikult efektiivselt tagasi. Ja kui paneel näiteks on väga, väga suure varjupiirkonna ala sees, siis lihtsalt see paneel ei teeni ennast nii efektiivselt tagasi, ja et mõistlikum on sinna mitte seda paneeli panna. Et selles mõttes varjuanalüüsi puhul me teeme alati väga, väga hea analüüsi ja me ikkagi alati pakume võimalikult efektiivset lahendust. Siin on veel. Kui suur on ruutmeet solari 1 ruutmeetri paneeli võimsus? Üks ruutmeeter on 150 vatti. Tavapaneelidega võrreldes, tavapaneelid on, siin tuleb aeg-ajalt igasugu infot, et mõned lähevad võimsamaks, aga tavavõrdlus on selline, et tavapaneeli puhul üks ruutmeeter on 160 vatti. Eks me oleme seal 10 vatti võib-olla allpool, aga see on sellepärast, et näiteks valtside ääres on meil tegelikult klaaspinda, meie paneel, väikse elemendid ei alga kohe nii-öelda valtsi äärest, eks ole, et meil on seal nii-öelda natukene sellist tühja ruumi ka, aga see on just selle varju pärast, et kui valtsid on kinni pandud, et siis hommiku õhtu päike, et seal tekib natukene varju, et ta siis ei häiriks tootlikkust. Aga jah, põhimõtteliselt 150 vatti on 1 ruutmeetri kohta võimsust ja kui me nagu võrdleme aastaseid tulemusi, eks ole, kokkuvõttes, siis see 150 vatti versus 160 vatti, siis tegelikult see ei ole kuigi suure osakaaluga. Nii, esimese küsimuse täpsustus. Et esimese küsimuse täpsustus just mõeldud oligi tavapaneeli ja teie toote hinna erinevust. Erinevus on sees, absoluutselt. Integreeritud lahendus versus tavapaneel, seal on hinna erinevus tulenevalt sellest, et meil on metall ka selle all ja muidugi ei saa, seal on nagu siuke, kus ma ütlen siis,
toote spetsiifilisest lähtuv hinnavahe ka sees, et ei ole päris see, et ma võtan nüüd ruutmeetri metalli maksumuse ja siis ja ruutmeetri tavapaneeli maksumuse, eks ole, et panen need kokku ja see peakski nüüd hind olema, et me päris sinna veel jõudnud ei ole. Aga jällegi meil on natukene seda just nagu ma enne mainisin ka, et kus me sellele nagu hinnavõrdluse mõttes selle lisavaru saame nagu võtta, ongi just see, et kuna meie lahenduse puhul pannakse päiksepaneel juba katuse paigalduse käigus ära, siis meie puhul ei pea tulema teist meeskonda, kes siis päiksepaneeli hakkab paigaldama. Ehk siis see paigaldusraha ja nii-öelda lisa detailide raamide maksumus, mis tavapaneeliga tekib. Ehk siis see on niisugune nagu puhver, kus me saame siis nagu ise natuke ennast seal saame mängida. Ehk siis me alati, kui me hakkame hinnavõrdluse tegema, siis me peame vaatama kogu katuse maksumuse, kogu katuse maksumust, et siis me saame hakata võrdlema, et kui me hakkame lihtsalt päiksepaneeli võrdlema, et siis see ei ole nagu selline aus võrdlus tegelikult. Aga kui võrrelda kogu maksumust, siis seal me saame hakata juba argumenteerima ja rääkima. Nii, küsimus, et mis on teie paneelide tootlikkus ruutmeetri kohta, 150 vatti, seda juba natukene puudutasime. Siis tuli veel üks küsimus, kas teie lahenduse korral paigaldate katuse täiskomplekssuses koos kõikvõimalike lisaplekkidega või ainult need osad, mis elektrit tootvate paneelidega seotud? Meil on tegelikult, mina olen olnud siin ettevõttes rohkem kui 1,5 aastat ja meil oleme katsetanud erinevaid mudeleid ja protsesse ja hetkel tegelikult on meil asi lahendatud nii, et oletame, et te saadate päringu meile, siis tegelikult meie tegeleme, müüme nii-öelda oma paneelidega tegelikult, oma aktiivse paneelidega ja kõik, mis puudutab tavaplekke, tavakatust ja paigaldust, siis tegelikult ongi meil on partneriks Rooki. Rookil on partneriteks paigaldajad, ehk siis me kasutame ikkagi oma spetsialiste, et samamoodi, et kui meil tegelikult tuleb siia eraklient ütleb, et ma tahan katust saada, eks ole, siis meie tegeleme ikkagi aktiivse osaga ja kui need joonised on paigas täpselt, et kuidas meie paneelid, kui palju neid sinna läheb, siis tegelikult juba reeglina kas siis katusematerjali tootja või siis juba paigaldaja otse võtab suhtluse üle projekti juhtimise, tema arvestab siis ülejäänud materjalid, nii-öelda teeb hinnapakkumise nendele ja samamoodi paigaldusele, et me selles mõttes natukene hoiame, nii-öelda me teeme koostööd, oleme partnerluses, aga me hoiame neid spetsiifikaid natukene eraldi. Ehk siis põhimõtteliselt, kui see on nagu jah ja ei vastus tegelikult, et ühest kohast tegelikult saate, sest et seda siis hakkab meie paigalduspartner tegelikult või siis Rooki ise aktiivselt tegelikult ülejäänud katuse osadega tegelema. Ehk siis tegelikult justkui jah ja ei. Kas teie lahendusel on ka tootlikkuse garantii ja kui palju efektiivsuse vähem aastas? Seda natukene puudusin ka, et tootlikkuse garantii on jah 25 aastat ja selle 25 aasta möödudes minimaalne tootlikkus peab olema 80% 100 alles. Et päiksepaneeli puhul on see täiesti tavaline, et meil on samamoodi, me kasutame ju monokristalset PERC-tehnoloogiat, mis on tegelikult rohkem kui 90% päiksepaneeli maailmas on selle sama tehnoloogia. Ehk siis ta on hästi kindel, ta on hinna ja efektiivsuse mõttes kõige mõistlikum lahendus ja esimene aasta tavaliselt on see efektiivsuse langus seal võib olla circa kuni 1%, eks ole. Aga seda edasi, see ongi esimene aasta, aga sealt edasi on see 0, isegi 0,0 midagi. Niimoodi ta vaikselt langeb, see on see RAN-i elemendi tunnus, mida veel nagu ei ole lahendatud ära, eks ole, aga ütleme kõikide paneelid on täpselt samamoodi, see efektiivsus langeb, aga vähemalt 25 aasta jooksul või möödudes 80% on alles, ma arvan, see on pikk periood ja 80% on ikkagi väga korralik tulemus. Et näiteks võin tuua esimese monokristallse päiksepaneeli näite, see paigaldati 60-ndatel Šveitsi ülikoolis ja nad siiamaani tänase päeval tegelikult töötavad. Efektiivsus on seal 30%, 33% äkki praegu, aga see näitab seda, et efektiivsus langeb, aga nad töötavad. Ja selle monokristallse tehnoloogia puhul ongi hea see, et nad on hästi töökindlad. Et seal
seal ei ole siiamaani, nagu ma olen suhelnud kolleegiga Rootsist, kes on 40 aastat tegelikult päiksepaneeli tegelenud ja tema ütles, et ta ei ole näinud oma silmaga või ta pole isegi kuulnud midagi sellist, et kuskil on päiksepaneel ja see läheb ise katki. Et seal alati on mingisugune välistingimusest tuleb, kas kuskil, ma ei tea, kukub midagi peale, mingi sellised asjad, et päiksepaneel ise kui selline, ta katki ei lähe. Nii, järgmine küsimus. Roofid solarpaneelid toon on must ehk kogu katus saab olla musta värvi. Jah, et RR33 on see toon, mida meie paneelid, mis plekki me kasutame, seda terasmetalli kasutame seal paneeli all. Et seda värviteemat on ja tuleb jooksvat kogu aeg. Me oleme teinud katsetusi, me oleme suutelised tegema kuldset värvi, roosat, punast, rohelist, no mida iganes, me võime igasugune värvi teha. Aga lihtsalt seal on see nüanss, et must värv on tootlikkuse mõttes kõige efektiivsem. Et kui me paneme näiteks RR23 halli, eks ole, teeme metall on hall, paneeli kõik detailid on hallid. See on kõik tehtav, aga lihtsalt esiteks on seal hinna küsimus, sest et see on nagu eriprojekt ja kõik need detailid tuleb lasta ka eriprojektina teha siis hallid. Ehk siis tegelikult lõpuks paneeli maksumus on võib-olla mingi 4-5 korda suurem ja tema tootlikkus on kuskil 30% väiksem. Lihtsalt sellepärast, et ta ei ole must. Ehk siis me võime kõike teha, aga lõpuks keegi hetke tänase päeval veel ei ole nõus maksma väiksema tootlikkuse eest ja lihtsalt värvi mõttes kõrget hinda. Et see on see põhiline asi, kuhu me alati oleme jõudnud. Et me oleme isegi piloodina tahtnud mõndasid objekte teha, eri värve, aga lihtsalt see maksumus tõesti ja efektiivsus läheb nii madalaks, et sellepärast tõesti hetkel on RR33. Et teine asi on lihtsalt see, et on kliente, kes ülejäänud metalli võtavad muud värvi, on halli, RR23, RR32 oli pruuni värviga on kombineeritud, et see täitsa lihtsalt olenebki, kuidas kellelegi meeldib, et maitse küsimus.